¿Qué chila la fogata? Esta noche de fogata es una noche de espíritu. Esta noche que va a llegar la Navidad. Un segundo solamente para que no haya malas interpretaciones. Es necesario, amor, que no concedas un segundo tu atención. Y que sepas que estoy desesperado cuando no vienes, amor. Y hace ya tiempo que no dices que me amas. Y aquí ese detalle jamás se te pasaba. Por eso quiero que hablemos claro, que te concedas un segundo tu atención. Joana, aplaude. Hay algo que está fallando en nuestras vidas. No es necesario que lo digas. Eso no tiene la tablet, que se le marca. No temas, yo jamás te dejaría, aunque haya sido siempre lo más sagrado que hay en mí. Aplaude, Dani. Aplaude, Dani. Aplaude, Joana. Ya.